Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Baik yang ambo hormati, kepada bapak-bapak yang sempat hadir pada hari ini, yang saya hormati Bapak Kepala Jorong serta perangkat-perangkatnya, yang ambo hormati kepada pemuka adat, pemuka syarak, termasuk di dalamnyo dek Malajuang nan limo, dek hormati pegawai adat, nan baik pagaran pokok, nan tahu jadi pandai, nan arif bijaksano, tahu dek angin nan ka baseru, tahu dek ombak nan ka basapo, tahu dek lidah nan ka maimpo, tahu dek atok nan ka mancucuak, tahu dek bayan kato sampai, tahu dek idiang dengan sidiang. Balun takilek alah takalang budak sako 30, alun taliek alah tamakar rasonyo lah tibo di dalam tubuah. Yang ambo hormati kepada ibu-ibu sekalian selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek manazah, nan mati tampek bakaua, sakunduang-kunduang ka Madinah, sapayuang pai ka sarugo. Nan ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak tasabuik gala. Pokok e nan tasungkuik di atok, nan takaliliang di dindiang, nan tapanjang di lantai, ambo hormati kasadonyo. Baiklah, wal asr, demi masa. Demi masa yang telah berlalu, demi masa sekarang, demi masa yang akan datang. Itu pasti kita lalui bersama-sama. Boleh jadi detik berganti dengan minit, minit berganti dengan jam, jam berganti dengan hari, hari berganti dengan minggu, minggu berganti dengan bulan, bulan berganti dengan tahun. Itu pasti kita lalui bersama-sama. Masa kinilah, masa yang telah lama pasti sudah kita lalui. Tatkala dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, masa yang lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan pulang lagi untuk selama-lamanya. Masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tentu kapan waktunya. Jadi, nan tuo dari awak alah mati pulo, nan mudo dari awak alah mati pulo. Tapi jan cameh ibu-ibu, nan pambagian mati dapek sakali sorang. Jadi, apo nan babanggaan iduik di dunia ko? Sadonyo tingga dek urang. Iyo ka mati, ibu-ibu? Iyo ka mati? Tapi lah mancaliak bantuak-bantuak urang ka mati sajak tadi. Banyak sakai bantuak urang ka mati tu, yo kan ka awak, oh, contoh, eh. Nan pado tatandonyo alah, ma tando ka mati. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, dilebeh uban lah banyak nan nabuak, gigi lah banyak nan kukuak, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, tibo duduak lah suko mangujuak-kujuak. Ampia-ampia. kafir. Baa kok calon mati lah jaleh, awak ka mati lah sampai bala kutiwa untuak mati. Lai ka bayia tu sarugo tu 10.000. Cubo bayangkan, spring bed babawo masuak kubua atau batingga? Bala bayia. Ado 3 juta atau 4 juta tagarap ka bawah kan. Tu, nan awak tingga 4 juta bali. Baa kok nan untuak bisuak, tantu ka 10.000 talo. Kain basah dibawo mandi, abih mandi dibawo pulang. Ponakan ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiak. Walaupun inyo panah bajanji samo kito dahulu, a pajanjiannyo sahiduik samati. Walaupun inyo panah mangecek katiko duduak di palaminan, cinto ka adiak. Apapun yang ambo lakukan untuak adiak, gunuang kan ambo daki, lautan kan ambo seberangi, demi cintaku padamu. Itu kicuahnyo tu. Otaknyo. Atau mungkin ibu-ibu dahulu mati, apak-apak di babukuan. Tantu lah mungkin doh. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Jadi, nyo panah bajanji samo kito samaso buah parah nan bagatah. Eh, nan labiah nyo pantun, a pantunnyo. Siangik lingko pati, tatukiak idang sadang upo, bumi jo langik alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Jadi, model tu, inilah diri kematian, dan bertobatlah kamu kepada Allah sebelum ajal menjemputmu. Jadi, dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai urang-urang nan baiman, batobaiklah kalian kapado Allah dengan tobaik nan sagadang nan iyo-iyo bananyo. Tu bako urang nan baiman disuruah Allah batobaik, bako ndak iko bunyi ayaiknyo, "Ya ayyuhalladzina kafirun," wahai urang nan kafir, tubu ilallah, batobaiklah kamu kapado Allah. Disuruah urang kafir tu, disuruah bana batobaik, nyo dak amuah juo. Jadi, urang baiman disuruah tobaik. Tubu ilallah, kopi amal tu, kalimat terbuka. Bertobatlah kamu kepada Allah dengan tobat yang sagadang-gadang. Jadi, syarat tobaik ko ado tigo. Nan partamo, manyasa. Manyasa dari ateh kesalahan awak dahulu. Manyasa awak panah barampok di kadai, manyasa awak batobaik kapado Allah. Di manyasa, nan kaduo baranti, indak nyo ulang lai dek ko. Barantinyo, ndak cuma manyasa, tapi baranti. Kalau manyasa baranti saminggu, ulang baliak itu tobaik sambalado namonyo. Ba tobaik sambalado. Lah bakicok lah doho, taraso padeh ingin batobaik. Sampai bantuak-bantuak balaia mato bueknyo, bantuak urang tua manangih. Jadi batobaik, salamo saminggu nyo mancari lado tu baliak. Tu nyo tobaik sambalado. Walaupun apak-apak panah barampok main bola di kadai, main-mainnyo, oh, tukindan. Di ma tukindan? Ko namo, ko mato. Ah, ko mato namo. Lah manang awak dapek kopi sakali. salamo-lamo. Jadi, awak ingin batobaik kapado Allah, tu lah bajanji indak ulang lai salamo-lamo. Ado lo tambah lo ciek lai tu. Itu nan bapadoman katigo tu, sampai satu sampai tigo. Nan ciek lai wak untuak sasamo muslim. Baa sasamo muslimnyo? Mangambalikan arato urang nan panah awak cilok dahulu. Yo, pangan caronyo, nan partamo minta maaf, wak. Yo, maafkan ambo ko panah mancilok onda jo nan ilang patang tu. Tapi, ndak bisa, ndak bisa. Minta ganti dengan onda, onda nan jalon mancilok. Lah, tapaso mangganti tu. Barapapun caronyo, pokok e nan halal dapek di kito, jo itu kito ganti. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, ado urang pambunuahan kito tu. Pambunuahan tu inyo batobaik kapado Allah. Dosonyo gadang. Jan ka doso nan lain, urang lah dibunuahnyo sambilan-sambilan urang. Batanyo ka Ustaz KW. Ustaz, apo? Ambo ingin batobaik, Ustaz. Apo dosa antum? Jan doso nan lain ambo sabuik, Ustaz. Ambo panah mambunuah urang sambilan-sambilan urang. Ah, gadang bana doso ambo, tak bisa batobaik, tak tarimo tobaik. Dibunuah lo buya tadi. Ustaz tadi dia dibunuah lo. Jadi, total nan dibunuah sadonyo 100. Bajalan lah, sajauah-jauah mungkin, nampak urang nan rami di rumah buya. Nyo caliak manga urang tu, lah batunjuak samantaro, tahan tunggu lo, pado buek tu buya. Eh, buya, ambo ingin batobaik. Jadi, doso kamu apo? Doso ambo jan nan lain, buya. Ambo panah mambunuah urang sambilan-sambilan urang. Batambah jo Ustaz tadi surang, jadi total 100. Apo ka bisa tobaik ambo ditarimo dek buya? Ana kecek buya tu, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai urang-urang nan baiman, batobaiklah kamu kapado Allah dengan tobaik yang iyo-iyo bananyo. Ah, jadi, baru sanang atinyo batobaik. Setelah nyo batobaik, suatu di parjalanan nyo sasak anu. Lah sasak anu, maningganyo. Bacakak malaikat, Majarasapi jo malaikat